vo pa prestó lo denâ. Rina, trouo po lo min denâ. Rina! A t'é seilla? É ieu que derio étre? Dju pe la goille, magà prende lo solèi co totta peliota? T'adon que son 35 an que si tcheu teutte de si se catro meur, eh? É totte le matin pontuella comme na moutra chouisse. Oei, afin, sta matin ta moutra ch'é rotta, oei. É perqué che saré rotta? Ma perqué si in retard! L'é comprèi que t'é in retard, ma pe di qué? Oh, ma adon t'o l'Alzheimer pe da bon, oei. É pea, aite que t'o pouè comà 60 an, po pouè 90, eh. In retard pe di qué? Ma pe alà travaillé, na! Ma que pouè que voué é mezza, no? Na, voué é 12. É fin que lo 27, dzornó de paille. É cos'è? Pa gnanca la busta paille. Cosa de te? Là, to so, ma que perqué t'é po prestó denâ, ea. Ma chouplé, a propeu, fé-me plisì. Di qué? Va vére su lo calandré di qui é marcó o dzor de voué. Va vére. 12, 26, sempre el telion. Oui, te adon. Que me crio po pouè pantelion. Que otro que me crierian pantalon. Ai, ma te l'adon comme me crio, eh? Eh? Ne, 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 comme un neublo nant'à saquè. É la monge comme lo sangue. Ma frèze pe te va pantalon que t'é po d'otro. Ah, é sa de me que n'é perdu la raison. É coutó de mon gran professeur. Te pouè maque demandó an baga. Va vére cen que y é marcó su lo calandré o dzor de voué. É lésse pédre le sen, si que pe plisì. Qui é que marcó sta peu? In rodzo peu. Qui, me la tin serventa, sella qui t'a preste denâ, qui. É di qui voudrè pouè deu, eh? Oh mo. É preusse te tcheca. Fé martsé le tin servelle, é le deu derian martsé a modo, vu to lo ouido que a outor. Peu, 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 peu. To, to, que y a coquin se de dé? Peu, pensa, peu, di qui poureu étre? Procession. No. Peu, panda. T'o presto la panda, ouais, peu, no. No. Peu, peu. La République, la visata pe la prostasse, ouais. No. No, écouta, pensa un modo. Y è an baga que te atèn de 40 an. De 40 an. Peu. Peu, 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 peu. Penchon! Penchon, tin penchon de voué. Penchon. Sin penchon. Sin penchon. Ma te pense, po mé de tone, po mé de frèti d'èi, po mé de fi, po mé de patchoc, po mé de révèi lo matin, po mé, po mé. Eh na, te lo comprèi perqué la tin serventa t'a po prestó denâ sta matin? É te fo pensà que de voué la tin via i tsanzerè. Ah ouais, ah ouais. Si que, ah, pe le prochain 60 an. Cala. Pe le prochain 50 an. Cala. Eh ben, pe cen que me reste de vivre, ah, si que oui, me la zeure, eh. Ah, fio pe to cen que n'é jamé possù fà de ma via. Allez, demà, si o Martin veut, là, tout de suite. Lo dezeu, lo dezeu, vo pouè esse ministère. É l'é pouè dì, co caso, ma que t'a lo colpo de l'erta, é se fio po pouè trop tard. Lo devendro, vo pouè co fin que tant que tu peux les ivrer. Oh! Là, Ernesto, écouta. Adé te vén pouè avoué mé lo deleun a Tsetelion, eh? Pouè vèyèn cen que no reste de ta penchon. Eh, ma n'é mé co la liquidachon, eh? Ah, avoué la liquidachon, oui, me prene, si que oui la prene. An bella Panda 4x4 noua. In bé complet pe mé, é aè, se te fé la brava, atseto co in bé cotelion co pe te. Eh? La planta la l'é de sonzé, Ernesto, écouta, l'ape no z'è tozor bastèi. De cotelion é d'arbelumen no n'en pro, me semble. É pouè, te fo pensà que no fo co fournì de payé le mécho, la lavatrice, apré n'en tse les un peu. Eh, ma n'en co to cen a payé. Già que. Sé ben que t'o jamé pensó a sette bague, l'é tedzor femelle contcho se dedé. Ma adon me fo ben pensà de fae queque tsousa d'otro. Ma na, Ernesto, te so di que te fo fae. Era te fo mai te reflà, eh? Refla-te un momàn, e dou ten que te refle, ve fae le liet. Refla-te. Totone que gava l'otone. Ma me reflà, l'é djeusto rechou. Ah! Rina! Rina! Di que? L'è pa so can t'é sortia? Sarèn passà 5 menute. Ma 5 menute. L'a fé choué pour le pleu. Ben, choué, c'est quand même plus sec. Rina! Di que? T'apreste pe deunà? La porchon avouì le martin sec. Oh, eh? Va, va, acoute-la un momàn. Rina! Dime! Io vado a deunà. An 5 chili a doie? Ma 5 chili a doie, que fai co 5 chili a doie? Rina! Ernesto! Te vèye que y è le cousse de te, eh? Y è bien mio can t'alé travaillé. Poué ben queue lo café a la gabella. Oh, que bella idée! Eh? Va a la gabella bèi lo café. E pressa-te po, eh, me recomando, fé tranquilo. Fé voué pa. Mon Dieu, che n'en pouì po mé de si omo, pe. Oh, vente, vente. Ah, bondzor, Elie. Oh, bondzor, Rina. Ma que plisì te vére, comme te va? Ma me va ben, me va ben. Voué, si vèi te troà, perqué t'é tedzor su to tassovetta, perqué to omo l'é a travaillé. Te so ben, la parotse, sta senà, me mande troà le presoé. Le presoé? Ah, le presoé son a Brissogne. Ma na, po si se presoé le vo fenne que de 4 meur di mècho. Ah, t'o ben raison, eh, tcheca presoé aussi ben. Ah, Rina, ma te fo pa chentà, to omo i va tcheu le dzor travaillé a la cava, pe portà i mècho la pagnotta, copeteu, blé de choia, la poucho, patchoc. Ah, già. Adeu la ve touille a la gabella bèi lo café. A la gabella bèi lo café? Ma y è po ni de sando ni de mèzo, voué, que? Na, ma y è chon premé dzor de penchon. Di pose! Già. Lo Ernesto t'alé in penchon? Ah, ben, senta, è bella. Ah, mon Dieu, me semble ieur que n'en tacó a travaillé. Ah, mon Dieu, que le ten passe. E de se dzor son za belle passó 40 an. Ma e te deviouille za que t'é in penchon, ma dopo? Ma comme sa, 3 a 4 mèis, po de pleu. Ah, mon Dieu, na. Na, ma ten, me semble de lo sentì tornà. Écoute, Ernesto, Elie, scusa, fé-me un plisì, va. Ernesto me fé vin mata. Baille-llu an man te, tsertse de llu splecà comme passa lo ten, ma sé po mé que n'en fae de se omo, eh? Revèille-lo tcheca, eh? Mé n'en veu de lé, te plèi, tsapa. Oh, Ernesto! Elie, com'è? Ne savo la première novella, no? Ah, l'é comme di la gabella, l'é un momàn lo giornà, e vu lo vèi a gagnà lo Tsattelion, eh. Ma cosa la novella, lì? N'é savù, lo tren de Sando i va su Splendor Université, eh. Ma gnanca de se le buricade, lì, là. N'é prèdzé de ta penchon. Ah, già, la penchon i è comme la cuculisse. Ah, t'o bien de, Umberto Baladi. Na, na. I ven in queue de la via, vouì deu, fo ne profità. Ma adé, sarè encà noia que si in penchon. Pe menute. Ecco, pe menute que sé po que fa, eh. Già, che... Sa, ma va, beutto su lo café. Devi fé lo café, va. Già que Ernesto te so ben, sé que un po abitué a ta fé. E un de premié dzor un trouve tcheca longo, que tu fai? Mé que te so, le premié dzor que in penchon, que ne fijo. Alora, tedzor su lo cantié, troa la menzemma. Oh già, e la menzemma, già. Can i arriva a plengì, i di: "An, an." Ah, ma già. Pe cu sarie sta gemma? Ma comme cu sarie la gemma? La gemma i è la men betumeuse. Ah, già. E te so po, i an prèi po tchas. N'i vu que de bessie finque da la pola dessù. Oh, mon Dieu, mé, aïe. E pe la pulità, Pe la bonità de Dieu po, avoué la machetta, avoué la machetta, ton, ton, ton. Ma, se vene, i arrevò pe dire, am, am. Ah, deve essere po lo cas. Deve essere po lo cas. E can n'é vu sen que monsieur de la machetta dessù, ah, n'é tchapo lo lambo, si a l'outre, avoué se gotchas. L'é tchapo pe lo cabas. Ah, già. N'é tan bocou, ma tan bocou, ma n'é tchapo in Pagliano, ma n'é tchapo in Pagliano. I m'an fi que portoyà l'ambulance, né. Ah, mon Dieu, non. Ma te va io, eh. Oi, oi, si va io, eh. Ah, ma si po mé alora troa la benzema, eh. L'é dèjà lé a chon destin. Na, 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 na. Ma te va io, eh. Oi, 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 me va ben, eh, alora. E de so, n'é fin que trovo la façon pe me passà lo ten. L'é fran seu que te vouliò. Ah, oui. Ma se po di que fai. L'é semplo. Te vèi mé, te fé sen que fio mé, e l'o già fé. E ben, fai, di-me. Alora, te speu. Alora, me rècho vers le 4 ore lo matin. Apré, me son a le piotse. E apré, me se remessa a premie. 4 ore, oui. 4 ore. Ma i é po Giorgè que fijou sen? Eh, lo peu Giorgè, i é viu, i a se po mé se levà se doi, là. Que fa? Ah, mé, la fèi vegno pe messa gran. Eh? Ma, messa gran. Alora, mé, vers le 10 ore, me pulita le chiese. Ma mé lo matin, là, po cercà de cumì. Magari io pe de 9, eh? E ben, va ben. De 9 a 4 ore, me va pestà pe le vepre. Apré 5 ore? Ah, 5 ore, i a lo peu bé passaté de tota la zona. Eh, lé. Ve arreià tcheu le lanternen du cemeterio. Ouais. E lé, presto, i a nin que te merette, no? No, me a di, contrèi, que la fèi fai lo secon. O secon de Giorgè, la fèi de coupe mé. Quand même, se mé poué do marron, eh. I é tota la via que na tegnà da là in pension, e a que no sen in pension. Se i a pe fé de trava. Ma. Vede, vede. Permesso? Oh, lo salve. Oh, bondzorno, com'è? Ma que te in pension, no? I a de pai. T'aré ben aprestà un bon botèille pe l'ocasion. Eh ben, ouais, ve la prende, dai. Eh, Ciande, te lo so que l'arcol i te tchouè to plan, to plan, to. Eh, ma te so di que, mé de mouine, po pa de pressa. Que no bèyèn de bon? Eh, ve di prende. Ma te te ren conto que sen maque 10 ore lo matin? Ma lo n'é da prest. Ah, no, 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 dopo a mé no me perdono, solo que me... Ah, ben, ben. Ma scuta, ma te que te a lo utre pe l'Angleterre, qua, la lingua, o que? T'aré proprio da mute pe le se di que te lo dico. Utre lé, no, i po possibile, utre lé, i bèyon de whisky. Oh, ma no. Ma proprio tan zé la vaga, eh. Ma ne bèyon vito su lo pe di que. I le beton tutte sorte de glace. Glace, ouais, glace de man, eh. Già que, già que, già que. Eh, ma, conta lei come t'ha voluto per lei? Beh, prende la bottiglia della puta, eh. Io mi sto bien a voi, ma se, la via che la fastidio de po si me fa comprendre, su l'anglais. Prima adon, me si adon, in più m'avia detto, mai preso tu plan, m'avian compré dapertutto. Bon, lui te ciapo in taxi. Pe io su, le fio, to plan, to plan, eh. Te puirie me portà au Piccadilly Circus. Ma beve, te vedere. E lui, to plan co lui, eh, m'a répondu, no lui arriende de 2 minute. Lo conseil, lo geste. Alora, apré, le dio, vo sode que devo comprendre un fran a moto? E lui m'a répondu, ma de ioi que te? E io, ma me se de sende. E lui m'a dit, me de beille. Se te de beille, me de sende. Ma perché se so continua a aprendre anglais? No, no, no. Così devi te le son cecattato. No, no. Sì, sì, dai. Va ben, senza discours. E adesso me e lì che no discutiva. Ma poi magari no se zerzi piccé travagliò, tanto poi tavo le man in man, su, che no sei in pension. E poi tavo le man in man. No, no, no. N'ario n'idé. Eh ben, y è sen que no tsertsèn, des idé, bon. I pasteure pe tà i saquet. Ah, ta, bravo, là. Acouta, dime. N'avou un pitì David. No prouissa de tsertsé dessu i journal les annonces de travail. Me farie comme un travail, tu capes. Ma te dit, a neutre iazo, tsertsé dessu lo journal. Selon mé, y è an bon idé. Ai, que y a de tse, y a po mi gnén que fa de si se travail, no? Ma vo schertsode, vrèi? Ma vo sode que se mé de taquisso a travaillé, se le catro gabelle que de tegno co tseca in via, de cando si alò in penchon, i pouiran belle cleure baraca. Co que sen pleu me faran ben comodo. Ma cheur gnun to lo zordo. Ferme. Ah, no. Te ravèi lo journal, te, va. Prende lo journal, va, no mé. Cher, no mé, pece. Santé. Santé. Ah, ma se... Qui son les annonces? Ah, du pe lo fon. Du pe lo fon, la fèito. Alò. Sonia. Alò. Si, si, ta pouè fé pe mé. Si, ta pe te. Te de te, que me lessisse pe lo té libro pe passà la gabella, se no. Gnente, te tracassé, yo. Travail fé pe te. E bébé? La menuta? Ah, bon. Sita, sita fé, san de fé esprè pe te. E aprè no téléfone, e de deman, la dita Tseune sarà in attività. Ah, ma, vous avez questi Tseune? Ma comme que due? Y è le neutre nom to insemblo, no? Tande, Elie e Nesto. Tseune! Tseune! Ah ben. Spero que se po pe la dere bourricada que de fieu de ma via pe otro. E vo se tracassé. Ma le téléfone. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up. Eh, Tande, Elie, de la fèine pa de travail, de. Ah, ma de, te lo pe cochèn de te, don. A la fèite, po mai ta leto lo, don. Ouais. Eh, ma po toie pe zori, tu lo ye lo, don. Ma de. Écoute, dai, ton contrat i preze clar. Te fo qua do materas pe zor, e lo né due se que va miu. Me semble po pa la fin du mondo, là. E poué, sa que 4 ore, toco 10 menute pe te refà, là. Sì, vai. Oh, frunila sciolta, va. Sì que prima refà, mamma. Oh. Ah. Ah, lé. Ah. Eh, ma, te va, eh? Elie, te va te? Oh, me va ben. O pato, y è caze prest. Ai, tseca d'eure, ma, bon, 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 ai. Le baio an pato, aprè, la platèiso e hop, e fet. De ma, se qui t'an comandó tote sele justie, i pouiran pe te paé tseca de pleu que 2000 centimo a lo to. Pe arreà a 10 euro, vo te fo nen fé de sele so. Alora, pe arreà a 10 euro, la centima, camarada calculeuse! L'é za comprèi. Ai, sì, ok. Alora, 100 di... Comme s'écrit la centima? E divisó pe 100, là. Po pe deu, ma pe la matematica si te zori tu. Ma non fete, no? Fete, ma... Oh, la mangia. Alora. Pe arreà a 10 euro, adon, 2000 centima, 1 euro, i son 200 toc, pe arreà a 10 euro son 2000 toc, via. 2000 toc? Ouais. Ah, si fréca, lo, ouais. Bon, chance. Oh là, mon Dieu, mais... É sensa pensà que Don Piero l'a dû prende Marie pe fà totte le bague que fijó mé. Ah, mon Dieu. É m'a co deut, j'é obledzé de lle fà 100 mustie pe dzor pe la parosse de lu. Ah, ben, ben. Na, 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 na. É te, Gialde? Ah, lo tchan de che plen po, eh. De can ste catro gabelle m'an baessì travail, n'é que toco de bée. En sérieux, eh. Ah. Bon. É se lla, en dzor torette, en dzor mescà, en dzor fumèn. Ah, so ivat, eh. Ah, so ivat. Can mimo, t'aco bella sentì an poente u fedzo, eh. De ma n'arite po tchapó la maladie u ben. Va, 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 que maladie u ben. Adesso sario po fran foutù, eh. Bée de bée, pe la seula baga que si todzor itó tcheca bon a fare. Scusó de lo retard, eh, ma pe lo travail que vo m'èi baillé, me fo demandà consèi is amise. Bondzor, Rina. Bondzor. Oh, bondzor, Rina. Bondzor. Dao, de-me de que ta foua Rina di neutre afare, Ernesto. I a da po fare seu de dise de peu mèdzo, ille, ma. Oh, bravo, Elie, te vouè que te me compren. Dormo zamai 4 oie pe nete. É savèi que Ernesto i a po mé de materie pe la téta? Dormo 2 menute in, eh. Paré po mé de materie, te no vèi po te de materie, eh? Te fé po l'otro que me rontre le bale. Mé te rontre le bale? Se l'é de fio to mé, eh? Ma Tot, eh? Tot, eh? Pensa que n'é te fare de mé, tcheu de bien que n'é lo solèi, eh? Di que? Tcheu de bien que n'é lo solèi. Uf! Pensi se catro vaso de giranion que n'en su la leuille, te te charge a mé tcheu de travail. Ma pensa te, é a te me fé co travaillé pe la tcheune? Te fo pe maquia é tcheca de fantasie, eh, là. Travaillon. Fantasie. Semplo, lo moccheu i me fé écrie de poésie que poué n'o tempo de tchocolaté. Eh ben. É n'é ma de poésie, po semplo, eh. Oh, Marina, ma t'arète manca de demandà consèi a tes amise pe écrie, no, eh. Eh, ma ouè, perqué lle demando sen que de llo galan, lle dijon can i on zoveun. Ma, per esempio, di che te dijo? Ten, eh. Eh, no, di no. Di un a seu. Sente se le burricade. Ah, la promére i é zenta. Aito lo solèi é vèo te. Aito la leuna é vèo te. Aito le montagne é vèo te. Ma ti te tramà pe plisì? Senta, senta. Va, va, no. Senta, Va, va. Senta, i é po zenta. L'amour i é aveuglio. Ma lle pense lo mariadzo te fai tornà la vua. Va, no, va. Proi, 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 proi. Te travaille po pe la gente. Proi, te écri mai de burricade. Vèio po l'oia. Oh. Basta là. Ah, Rina, Rina! Te passèi su fà la commission de Don Piero? Oi, si passèi, i é to consegnì, eh? Ah. Tot a modo. É avouì que si sensa travail, torno fà la serventa. Bon. Te, come te meto? Ma n'é tcheca le man que tremblon. I me vegnon un po pe fran fran totte égale. Co que i a finì la bona. Eh, spèren que se le première sen que demando a Don Piero fusse un po pe due come ne seute. Se no, già. Te, Gianni? Va po. Va po. No, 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 no. N'é un gran berleu a l'estomac. É mo la téta que te djo po, eh. Bon, bon. É an vouè de cae foua. No. Va. Te va. Te pu vin poué bée de vin, tan que te in botèille, te pu manca de bée de vin. Tranquille. Ma se apré me tchape lo relien? Ah. Vai, vai, tu, vai, vai, ok. Sensa cacciare, tu, eh? Beh, presto, doe botèille. Tramèille al so, é D'abord, ouais. Fai una botèille. É alora, botèille, belle tcheca seco. Dai. Botèille. Eh. Si, dai, ouais. Oh, no reflèmo un attimo. Oh, oh, le, oh, eh. Le. Oh, ouais. Ma sì, tanto, si me zeu, Eh, no. Cafè, no. Ma mé t'as pas besoin. Eh, te refuse co i vin de vin. No, no. Va. É fran la, ma maladia, no? A si pouin si pe plin mé qu'en la Migiana. Me prègno juste un pitì momàn pe réfléchi, ma torno, eh. O que to po. Eh, ma te voulo ben travaillé co té ou qué? Y è po fran lo cas de me betà bottelier de vin, eh. Ouais, ma comme t'é devàn, te pi ben poué neve, eh, t'inquiète une bouteille. É mé, comme t'é devàn, éco, tch'é ca poué d'ourelien que me taquisse pe dedin. Eh, ma to plan, t'o jamé tan lu, t'as vero, t'as vero. T'avais za tchèca fin qu'un gito. Allez, te so que la fèito ben raison. Ah, oui. Si c'est très vero, i m'a fait comprendre la photo. Ah ouais. A travaillé pe l'église, i a po servi a gnente, ma po tu parli. Gnente. Oh, te le seule trè de l'Ave Maria. Vete za solo ma te. Vo fou mai vo scena. I tode gnanca dreta, i tode. Pardon, madama la prinsessa, ma ni que no dèyèn la vetra presense se la seno. Ma voué votrèi, i è fran impossiblo de prezé. Gnu que prezisse voué Marie. Marie, Rina. Ma chi a? Uh, Marie, bondzor. Que capite? Ma que te fé de lé? Ma que tu que fai so la serventa, comme ce le zo? Ma te posso de la rese trèi? Ma na, io de lé a fà la serventa, é io tu que fisso, mé? Faie de la bona, qui sarian qui si se trèi? Ma comme qui sarian si se trèi? Beh, vu comme vo vete reduì? Mé se po, ma prède mai a mé, Marie. Que capite? I le perduisse. Ouvra se bec da teuna, bouze, ouvra! Le justie. Eh, diu que te caïsso de rese le justie, é cerque fiu si momàn de si te poquero. Te le caio de rese le justie, pe me barga, na pouega la l'otra. Pe seconda, na coqueua que anco la porna o mete. Aite. É pe trejema, don Piero che fen que routu i mi sorai de mezanua. Aite, qui se te salu, que po pe tote le justie, i vegnon la bona, no? É ie, ma di que te di na bon somei comme de pere, mon Dieu, mé, la bella po per. É più que te dirisso co la dere, son co tote zone a la place de Tre Blanze. Aite que te l'ao de mé, d'empléyé la farina blanze po se la de media. I sarebbe secchi son due comme de roc. Eh, Marie, aite que se fa un po se te paghe, don. É perqué ne copete, don? Pe mé. Aite que mé n'é jamé ni mezé é ni fé de justie, don. Ben, pe se, i è po di justie que me fou prezé voué te, ma du gabelé. Chi i è interè lo gabelé avoué don Piero? Lo gabelé m'a vu in seuglia é m'a deut de demandà lo pequé, dan damigiana de 50 litre, son mai sortì 35 boteille. Cher, si cher, mé, si pa di cher, lu cher, cher. Aite que, Jeanne, i è fora la matematica, no? Penso franco, le conteie mé le boteille. Alora, écoute, te lo spiego mé, perqué de 54 litre son mai sortì 35 boteille. L'arcol i evapore. Aite, per esempio, se la boteille l'a giusto uverta, puf, n'a za po mica an gotta. Po perqué l'a bu, no? Ah, cher. Oh. É, vu que te tsaplete a modo, te va così tsapletà. A don Piero, que de voué lo li é bague de débechon. Oh, voilà. Di que? É co pe se le catro justie ja resiste. Oh. Di que? É voué so te de que devo fare mé tcheun le zenzarde que te fiue te? I preme fo co fa le justie. Te di que te fé, poué? Eh, mé, mé cherchi travail qui me rendisse, però. Voué travaillé pe lo Saint-Esprit. Ah, i è pai. Te vèi, Rina, comme un ven ai tavole tchoucaton. L'arcol i détrui l'omo. Aite comme i è reduì lo peu Elie. Mé semble ben tozor lo memo, tcheca pe ros, ma via. Di que tu, tozor lo memo. Ma se devan i è un sent omo, un omo di chiesa, é a di chi è? Un ver d'omo. Un cervella de zeleuna. An rama de brenva qui étèye pléa de lua. An cor qui flée. An arma per mèi dou fo de l'anfér. Putain de, comme an vada. Prèdze, crèto dou diablo, prèdze mai. Me fo-te alà la solette, ou cassonelle d'immondice, ou... L'immondice, c'est mai sen que te me... Tentèi te, é torna a ta via normale. Queutta si setó, diablo que te porte un solo gramo tsemin, te so, don Piero, vèi soufrèi pe ton abandon. Ouais, te so, vèi in trin de soufri lo peure rie, pe le bourricade que t'é in trin de lieue. Sarè ben po la perfession, ma... Se ne parfait n'en veut rien, eh. Eh, é te de mal pe vo, don? É di que te voudrie deue? Voudrie deue que a si mondo n'a poque do de parfait. É ié lo tchande, é l'otro, ié se sude. Po pe deue, é can in di dou sbaille, se si cheur comme. Adon de vo. É ben, é seutta sarie pe co la société dou dzor de vouèi. Vo metode tcheut de fé la fin de sella beurta é vieille metemeuse, que sortcha vouèi matin dou cantché pe alà a la démolichon. Oui? É que? Voilà. É ta metemeuse di ta prézé? Ma sella que sortcha dou cantché, no? Eh, la mon Dieu, mé. J'arrête po pe de cul a mé Gemma. É a me vene, ma mon Dieu, mé Gemma! Arrivo, vèyo te chova, Gemma! Sì. Gemma! Ah, si que di, si que y è ma. Si que y è ma. É to so pe di que pe vero de vèi. Eh, vero de vèi. Na, mé te, ta vu que bleu que vero de vèi. La soleil a fait fou a casa de mia potègne. Eh, casa la potègne. Bon Dieu dou paradis. Fé an boachon. Ven lo prende. Na, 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 Marie, ma tse si... Na, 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 na. Scusa. Eh, veramente? L'amo. Eh, ma, é qui sa questo? Ma, y è ma, de Amaro Giuliani, an berta medecina que m'a balé lo medecin. Bah, medecin un po, so i fete vole raisin, eh. Te sbagli, chef. Un po fort. É cos'è? Franco culo ben de dierio, eh? Ma tu vere que sei gramo medecin. Ma sbagli la medecina. Ah, ma si qui va? Ma chère Marie, va, me senti. Comme y è que di l'Evangile, se te te zeuze po les autres, les autres zeuze po te. Ah, se l'Evangile y è franco, pa, niente. Ah. Y è tota cosa de sei gramo medecin. Ah, ma si qui va me senti, eh? Porco si va me senti. Tota cosa de medecin. Oh, oh, non c'è mai. Che ma tchande? No, ma te peu belle l'intendità, eh. Eh, é di que pe co tota anvia que lo i teuge lo analiso, eh. Te lo belle. Eh, pe exemple. Ah, ma tone, tone quelli, eh. Oh, mon Dieu. Oi, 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 oi. Ma y è belle io. Eh, ma que tu. Tota anvia ne passò inseme. Ah, mon Dieu. Ah, ma... Da dove resto? Da ieri a pregir. Ti vive. Au, au, au. Ah, ma scusate, ma avete ben marron vo do? Di chi sarà si? Au. Y è la mé metemeuse. Ah, la metemeuse. Eh? Y è lecita. No, da dove resto? Au, au, au. Sì, adesso è tanto meglio in più. So se ti conte di uomo chi travaglia, insomma. Ah, sì, ma... É oublio, eh? É gnanca po seutta. De la pension! Oh, buona bella, va. Oh, la pension, la pension. Pensa, pensa que can io so veo, é io po lo i alà travaillé. Can si to travailleur, é io po lo i alà in pension. Eh, que si in pension. Eh, in pension, eh, que si in pension. C'est bene. Te fo tacà a fé comme de fio mé. Vivre dzor pe dzor. Sensa tracasse. Eh, ouais. Te fé, ora! Ora? Ora, ora! Bon, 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 bon. Oh, mon Dieu, mé. Eh, oui, bon, y a po de bon Noël, eh. Po la pension? Eh, na, i prèdze de la pension, ma... Na, na. Eh, l'etna? Se t'arrelèvo co pe vo do, eh. Beh, no. É pe tcheu la fèi. Eh, l'etna, no? Acheta-te, devant que la lève. Acheta-te, pouì te la lèvo. Ma acheta? Acheta-te. Ah, donc, gentil monsieur. Selon le calcul fé pe l'État, no sen a vo-z-informà que sisse que i son aló en penchon dé l'an passó i an po payé proi de-z-empeu pe avèi plen drouet a la penchon. Dedé le 24 oie apré la recechon de seutta lettra, v'éte obledzé a recomenséi veutro viou travail. É veutro patron i sarè obledzé a vo reprende. L'é neutre souè de bon travail a tcheut. É pouì ancora an petita, atèn, eh. I to de po vo tracassé, no vo fièn pa avèi no de noelle. Mé l'é po tan comprèi, non? Mé o contréo, a la fin, n'é fenque tro comprèi. Mé n'é po comprèi an recette. Que drolo, eh? Bon, comprèi, oh, a la fin, no pouèn ben tornà travaillé, prende n'autro travail. Ah, te di? Eh ben, adon, te so que ne fio, eh? Ve vére se m'atsetto an gemma noua. Oh, ben. Eh ben, mé o contréo, pouè tanca la capella ben que, ai sen, fé pe tornà a modo le-z-idé. Eh ben, no savèi. Que disgrasse, ma que capito, que disgrasse. Que disgrasse, Toresò. Son partì pe alà travaillé tcheu trèi ensemblo. Imagina. É que doue tchante. Sarè to pion de tante volte, pi pensa. É son fenì tcheu trèi de pe pensà que... Ah, que disgrasse, que disgrasse. Ah, mon Dieu. Mon chéri, merci. Oh. No, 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 no. So i meacre, so i meacre, Mario, po lo cré. So i meacre. Oh, meacre, ma que ben meacre. Comme no sen arrivé pi de Saint-Pierre, no-z-a bien aité. É no-z-a remandó déré, n'en po payé proi de-z-empeu, gnanca pe moué. Bonsoir a tcheut. Vo remercièn p'étre venseuille sta net a no vére. Remercièn co la quemeua de Vèye pe la boa man que no-z-a baillé avoué la sede du teatro. Remercièn Evelyn pe no-z-avèi aidé a fare le costume. Elena i museche. Massimo Tramamuglo. É le-z-acteur, Denis, Gada, Fabio, Ivo, Susa é Joël. Bravo, que ten a la pièce de Pioa. Bonne soirée, merci.